TV nigo turine kirenga ekyo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bwomugusi. Oburimi n'obonda n'omuri uburyo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero obwo burakonye uchumi yorogonko rw'ogusi nabo igo Kenya ngima kwimokerera iguru. Oburimi n'obonda voigo oburimi nesiro gosenegete ky'omugongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi. Twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bw'echimbori cy'amabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro baryagusi. Chiamate chiria chiaisanikiriye nendagera nigo chigenderete boronge emanye oburimi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabarimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye. Omwancho muligere lyakonye tutayenda umutima kontu agoteba ingocho tuluno yo minto ore expert gyokoraga iga ase greenhouse yege. Omwancho muligere lyabona tiganda koira mpaka situgo chigwesokera asitugwesokera cyanga kirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke. Bona akoganeti oboko bwao chigo cyanga nzire chikobe gutiganda koira oro nanjende asoka nanje nchikoli oboko obu. Tobase gos Obolemi nobunda kire Jumatato ensege muneni suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne Chinsa Isano na Ibere Nechidege Kikumra Isano. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbobwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbobwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate keyboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyomba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyomba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na Ibere mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. New Brighton Apartments neji nyumba chokmenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chi nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire gwikase chi singi chabo chi balcony ichuchire asukunywerembeo ekeruligireti getunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chakirera nkinywerete chingale na boigo chibekire chi wardrobes chicho ne chibabu chugwesibiria nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu bwigoro kigima ase chinyombe icho chire nigestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko ase chitangi ayataliko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 29 na boigo ni yebwate wifi iyo tali bwakanira chinse 29 niga bwate libagalinene asura nyarego paki gari yao chinyombe icho nigo chire ase highway ya Kisi Kisumu ubusio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba enoti isano na Ibere Ibere isano Ibere yemo Ibere isano na isano na Ibere gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyomba chekerero asoko menyekerero. Ndizi TV obwansu bwomugusi.
Omugasomi omwancho murigereria kerongo kwarigania semesa ya mangana Amayia Chinsa Isano na Ibere ekeroreri tukoria Jumapili chitariki 23 mutinyu mutangani kegima erinande na riri tuko omorai w'ikiama kia Amani National Congress Musalia Mudavadi agenderete gwikirana asensema ya Bomas imemo chio Nairobi gochakuraria boikiranu gosegochakuraria bene iganga yae yogochakurigie kerugo kyoborai bwense asobachori bogochago korekana omwaka oyo iga boigo nabakugendera gutobwatia gwetera senjira ya Facebook Ndizi TV News na boigo YouTube Ndizi TV News na boigo nsemo ya Twitter na bogo to tweet @Ndizi TV News na kwariganire atari make asenjira yobwenge igo kabamo na inche weika omwaelio. Nje nigonkoro kwa Sara Nyarangi ontita abantu bono nigo baburiwe kubachora abarai bali babwata chirekodi cyamagenderero usabarai bali babwata maroro asabamenyi bagusi aya niga kwanirwe noyo kuriye kerugo kyobo jumbe asensemo ya Kitutu Chache South aselieta James Onkangi oyo yakwana asensemo ya Nyangongo chingaki ale kwenana enyomba anyara kobaga kwagachira eyamate eyemo nigo boigo aburiye abagusi n'abakenya bonsi wesokia asenchera yobonge elyo kwerikia unabaki chikura engoro kuricha atichimi ngo akiro mugambi we mwesimi wa Onkangi mbiamo so ngagachire nyomba konye ya na wate yangwere ngo kambiamo igonko ira neringambi yamono ande mbiyamono asomugambi itutu anyori Onkangi abeto gotarire nkeye iga so mojo korone yani obete enyumba ya mugwerete nari ni family yabwata abana bane omwana oyo kwanya akorara isiko atabwatie nyumba itoko sabawa Samaria mema babe buno mwesimi Onkangi baranje gokonya onde kerugo onde mesa onde sugulikia no mbituma agero omwana onera agendera kogendera lyo bugimana kera mo wake kura ino make sure mwakire omurai olia obakoreire ebintu mwarorire na maiso kindo kintete ko mo guchi besa moebe umurai olio obakoreire ebintu ase chinyomba chino kindo kubakisha nande bono nengaki okobwata ikura gaki onyo tobwata ikura kurubono mpaka tarehe 6 umutenyo kabere inkwankisha bari chikura onyo tobwata kabande kusonyo tego change kurwe police nyota kwarenge Nairobi otego chagaiga genda se chibu ekorigeri rube ogenda se huduma center kura ya echegocha asenka because nere ya muhimu wake kura asomenyete because no ebiongozi bikoroki bikokoregasi igosiko wake kura Nairobi torakonya gaiga ake kura somenyete nande bari mukogorwa machigwa akachikura kuchibonchari kuchinya nyaribari tigamagana ine siasembe kwake kura yao gaiganka oyo kurigie kerugo kyobo governor se county ya Kisii Simba Arati nababwata nikorwase kiama gia ODM nigo bakumira na sensemo ya Nyakoe egotoka se bunge ya Kitutu Chache South asekerenga kere kwaregania ababwatania baya abo bagocha kwerikia ne kiama kia ODM nigo boigo bagocha gusegeta abantu kwerikia asobonge elikobwata ekura omoroberio chakiwane kyombe kyo bachori ne chimbebe IEBC oyo omoroberio yo ogwenerete kwera chitariki 5 nemo omutinyo gocha roga iga twachire senge ncho yo kumerana nabasa impact ya ODM akuru de Kisii county sub county kianda chetu asokoro tote party ya ODM na mangana registration na voters registration abo iga se Victoria lero twakale nabo baito tubate youth president county ya Kenya youth director affairs ase county ya Kenya aminde country ya Kenya boy go bako deal na mangana ye party ya ODM national government ekirenga terena siri Victoria lero no korotota asa mangana azimio la umoja nanda so register as the party members ya so bunge ekereko kuchikogenda ko chorio bonne bugo cha August elinde tutware membership abanga se party to ya ODM nabo igonto kwanira basa bange bali batara register babwa tibande bwangoiga elinde banyare ko register
as voters because ekereba register voters ekura nero ehaki yabo. Omurikito Brian Sagini no arasensemeyo enyakoe kwaregania oroboti oruo ochikoronyora senchera yoboikiranu gekuragense emo yabono mogoroba. Omunyakiro gwe kiombe kiobacholi ne chimbebe IEBC Wafula Chepukati nigate abire bari tayare asogo cha kwaregania obacholi obonene bumwaka oyo iga nganonye babwato bolemeru bwechibesa. Chepukati nigaboliria abakenya bonsi weso kiasobonge elikobwate kura elikobali baga abakenya bonsi ochagochora baraibali baganetie nigo morobelio yo chaka chitariki 15 na Ibere omutinyo yo iga na nigo gocha koera chitariki 5 nemo omutinyo gocha. As a commission tuko tayari kuandalia Wakenya kura. Tumepewa budget ingawa haitoshi, lakini we shall operate within the budget which we have. So kazi ni kwa wananchi kujiandikisha. Sisi tumeandaa uwanja iko tayari kwa wale aspirants na pia voters to choose the leaders of their choice. Appeal is to the youth of Vihiga and the rest of the country. Please turn out. This is your last chance to register so that you can participate in the upcoming elections scheduled for the 9th of August this year. We have gazetted the election date, we have gazetted the timelines, and time is moving. And if you don't take this opportunity to register before 6th of February, you'll be left out to elect leaders of your choice. Abasubati ni gobono basemiwe weso kiasobonge na kurigia ebirego byoborai ao asobacholi bogocha gokoreka omutinyo 5 na 3 nigo boigo baboliwe gotiga gusarerania amalieta chingaki bakurigia chikura aya niga kwane tolitskore igorase county ya Meru abwasabarai ao baikiranete na gosemia abasubati weso kia elikurigia amabaga ayo. Whatever leadership we are given from church, from circle, whatever job you are given, do it like nobody else has ever done it. Tuko pamoja? You do it like nobody else has ever done it. Ndio sisi usimama na kama kina mama haswa. Mnaona wanaume wako na tolerance. Wanaume wao wakiongea wanawasikizanga. Mimi nataka kuwaomba leo kina mama, mkitaka wamama wapate hiyo uongozi, just have tolerance. Pengine unamchukia, pengine humpendi, pengine sijui nini. Kama humpendi wewe nyamaza tu. Ukiwa hapa wachana na yeye tu. Ukiongea matusi tunakuambia relax. Relax. Si ni kweli? Na hakuna stress. Tusibebe hiyo stress. Itatuumiza. Na sisi akina mama tunabebanga shule, tunabeba hospitali, unabeba mzazi, unabeba bwana ndiye anakuwa mtoto wa kwanza, si ni hivyo? Si wewe ndio unabeba? Wewe ndio unajua hiyo nyumba. Ukitoka nje kama hujaitengeneza wewe ndio utachekelewa. Si mwanamke unatafuta kura alafu unaenda unatukana mwenzako mwanamke, unamtoa aibu mbele ya watu. Hiyo ni kweli anastahili kura kweli? Tusikue tunasema because I am a lady I should be protected. You will be protected until you do not say anything wrong. Kama ukisema mbaya, wacha uende hata wewe. I respect you very, very much because you are the source of men. In this country, kuna wanaume ambao wanaogopa kina mama. Wanasema mama akiwa na nguvu, mwanaume mwanaume atafirisika. But in this world we should be partners. Sidio? Mama akiwa na nguvu, bwana akiwa na nguvu, the family becomes strong. Omurai wiki amakia ODM Raila Odinga niga singerete goteba buna abakenya bokonyorogo ke nigo bagucha konyora chilingi chiribu 5 nemo kero motienyi onyeka gucha koba omurai yo 5 bwense ya Kenya niga yakwaneta ya litukore igoro chingaki aikiranete asomusangerkano yoge siasa ase county ya Narok abarai kurase county yo bali bakomo ko Raila nigo batebete bagucha komobwate siana kwene kyabuna obeiro murai yo 5 bwense siasa cheli na niria mau nigo boigo chitati gutumagega na barai kurwa sensemeyo ya Narok.
Kenya, Raila. Hands is this country safe? In whose hands is the nation safe? Kuna watu wanasema watu watarudi kwa Mao. Na waambieni nikiwa governor, you'll get Mao over my dead body. You'll never get him again. Tunaitwa social protection program. Sasa tumesema tutaleta hiyo hapa Kenya hii. Kila jamii ambaye hakuna mtu ambaye ana mapato watapata kila mwezi kutoka kwa serikali shilingi 6,000. Kwa mlima kule juu tumepiga darubini namna hii, tukaangalia wale wote wanasimama. Yule ambaye tumeona amefikisha kilo ya kuwa rais wa 5 wa nchi hii yetu ni Raila Amolo Odinga. Siasa ya Narok County lazima ipangwe ndani ya Narok County, au sivyo? Mnakubali hiyo? Chinga kichecho omokonyi bumurai wense Dr. William Ruto nigamo boleti umurai we kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka komobwate siana korosia serikali asobwamo. Ruto oyole no kwegenda buna ekiama kia UDA nigo kegocha korosia serikali egocha nigaboleti abamenyi korose county ya Makueni komobwate sia aseganga yae yokoligie kerogo kyoburai wense omwaka oyo. Sasa mimi nauliza nyinyi, si hata huyo ndugu yangu Kalonzo, kwa sababu yeye naamini Mungu kama vile mimi naamini Mungu, situshikane ndio tutengeneze hiyo serikali nyingine ya mwaka ujao? Ama mnasemaje? Ama mnataka aendelee na kitendawili? Aendelee na kitendawili? Mukimpata mutamwambia? Mutamwambia? No waziri bw'obosombi James Masharia nigo banyartko bakumirana noyo mwabakora sensemo ya Buganda Katumba Wamala ilikoligia lichibu lyogokora ogoichorera nawe chigali gose chitrela asomo baga o Kenya na Buganda nigo baikiranete asokuigwa na buna Kenya nigego chako bwatoka gosaba runde korwa sensemo ya Kenya nigo bagoche gotigwa gochandwa ilyogosoa a sense ya Buganda. Meeting as ministers, EAC level, transport level and health for the last say 2 to 3 weeks virtually, but those meetings have not borne fruit. We have put in place some measures which are going to be implemented, some immediately and some will be implemented as we go along. One of them is that now from the Kenya side the scanning will not be done because there's been a problem when you scan then you turn around and the goods being held by those almost 4,000 trucks, it is adversely impacting the trade in Uganda. We have put a target by Thursday, by Wednesday all the trucks would have entered the country and there will be no need for you to add on the price of fuel as it has been. Because the clog is so much on the Kenyan side, we are going to give it priority in terms of movement of trucks at the rate of say 75% against 25% time allowed for the trucks from Kenya. Nara yumwanchu muligere kura semese mangana Amayia Chinsa Isano na Ibere nandegendera koba ime Ndizi TV asenge nchungu chole konyora ayo amana yanda mange chiko chokoraga Chinsa ikomi asenjera yobwenge mbia kwera libagali ya okoligereria Ndizi TV nero bwansu womugusi ngwakangambi yamona sebali bonsi twabwateranire lekwana kyabuna mangana aya aikerero mwanchu muligereria asenjera yobwekerano nche nigonkoro kwa Sara Nyarangi ontita. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakinikirundekerene nego kurendera chibiche chinkia nabwo igo chinkeno nukukigima nabwo gotonyora